Ta net 10 aña pasá, 26 di novèmber 2005, ku e parke a habri pa promé biaha. E ta algu simbóliko pa nos awe pa hasi un konmemorashon e fecha aki, pasobra ta 10 aña basta duru nos a pasa pa yega akinan. E parke, manera bo ta mira, ainda ta den bon kondishon. Nos a hasi nos esfuersonan pa mantené, pero ta un kaminda largu a pasa pa nos yega akinan. Awe nos a hasi un plantashon di dos palu pa esei nos a hasié ku e idea òf e intenshon pa mustra ku e palunan aki lo krese meskos ku e parke, meskos ku Bonaire lo sigui krese, pero nos tin ku sigui krese ku den relashon ku kuida nos hubentut, kuida nos muchanan. E parke aki ta un un manera esensialnan kaminda nos por yuda nos hubentut, yuda nos muchanan krese responsabel. Esei ta e funshon prinsipal di un parke di hunga. Nos a trae parke aki pa mas ku 20 aña no ta tin un parke di hunga na Boneiru. Anto esei ta algu, tabata algu hopi malu pa un isla pasobra un mucha un parti esensial di su desaroyo ta p'e hunga. Dor e hungando e ta desaroyá su mes motórikamente, su abilidatnan mental, tur kos ta desaroyá hungando i parti sosial tambe ku otro. Si wak tur pais desaroyá, unda ku bo yega den kada bario, kada skina tin un parke hunga, pasobra nan sa kiko nifiká pa mucha. Anto nos a komprendé esei i nos a hasi nos esfuerso pa trae. Tabata un sakrifisio ku ta un historia muchu largu pa a yega na e parke. E parke aki ni tur esfuersonan nos a hasi, e ta desepshoná nos hopi si, pasobra nos hasi esfuersonan masha grandi pa yega na e parke i despues no hay respaldo di nos gobièrnunan. Nos gobièrnunan tur e aña largunan no a sostené nos, aunke tabatin un palabrashon promé ku a traha e parke, ku ora ku e parke a wòrdu traha e gobièrnunan mester yuda pa tuma over pa nos e parke sigui den mantenshon, pa e sigui ta kubri ku su meta ku nos a pensa pa hasié. P'esei nunka nos a sosodé, nos no a desmañá, nos a pasa añanan hopi duru pa pa por a mantené parke. Mi sa ku den un temporada ta tin asta nos a sera un par di dia, nos a kobra un par di dia, tur kos nos a tur kos ku por maginá, pasobra tin hopi a tende bin bisa nos, epa, kiko bo dede aki? Nos a purba tur kos. Último kos ku kaminda nos a mira nos ta por mas, loke nunka nos no ker a hasi, nos a komersiá un parti di e parke. Nos a laga un hende hür un snack, un hende hasi algo, te ora te úniko manera ku nos por a keda mantené parke yabrí anto pa e muchanan por sigui bin. Úniko kos ku nos a mira nos a realisá ku a yuda nos kuné ta un vastgoedbelasting ku nos no no a spera na Boneiru, apesar nos a hasi nos esfuerso nan años pa lucha pa e parke mantené abrí, a bin ku vastgoedbelasting anto ku nan a wanta un par di aña. Meskos ku tin hopi organisashon mas tin e problema, nos tambe tin e problema, imagina bo. Anto esei nos ta haña yamer si ku Nos, of gruponan di hendenan ku a lucha ta hasiendo esfuersonan pa yuda nos hubentut, ta hendenan ku tipo di asuntunan e deal kuné. No ta esei nos ta spera, no ta esei nos ta kere, tabata nos intenshon pa hasi esfuerso pa bai yuda komunidat, anto hay nos ku tipo di asuntunan asina. Pero mi ta spera si ku den futuro nos por wak miyon pa e kosnan aki, anto nos a sigui nos esfuerso pa tene parke habrí pa nos muchanan di Boneiru, pasobra e parke a wòrdu traha pa e mucha ku ku no tin niun depchi. Por drenta kinan liber bai hunga. Esei ta ta e meta principal di e parke.